Nej cem nej peb mas. Leej twg yog hais tias leej twg yog Yaj tias yog cov hluas nkauj mas tso tso seb cem os. Nej cem os. Tiam sis mas peb cem Yaj. Muam tshiab, lawv tsis nyiam. Tsis mas, kuv tij tshiab mas. Kuv tij tshiab mas, nws niam yog kuv tij hlob mas. Ib zaug twb nrog tij hlob nyob mas. Nyob li. Ntag yog muam tshiab thiab no, yog muam kuv tij no, yog muam koom ntawm kuv txiv plab yug los kuj ua no tsis txaus siab li. Yog, yog li os. Koj xav